Wythnos brysur arall yn Strasbwrg, mae pob tro dyn ni yma, wrth gwrs, pan mae Senedd llawn yn cwrs, mae'n wythnos llawn digwyddiadau. A dwi yn llawn annwyd, fel chi'n gallu clywed o'm llais, ond dwi wedi clywed llawer o leisiau ar wythnos hon, lleisiau cryf iawn o Gymru, yn galw arna i ac aelodau eraill yn y Senedd i wneud yn siŵr bod ni'n pleidleisio dros polisi pysgota ar gyfer dyfodol Ewrop sy'n mynd i greu ddim yn unig diwydiant canoladwy, ond mynd i helpu ein cymunedau nid yn unig o gwmpas arfordir Cymru, wrth gwrs, ond trwy Ewrop. Mae pobl yn teimlo'n gryf iawn bod polisi hyd yma ddim wedi bod yn llwyddiannus, yn cynnal y pysgod, yn gwarchod bywyd y môr, ond mae e hefyd wedi tanseilio ein pysgotwyr bach. Felly, dyn ni yn gobeithio bydd y gweinidogion nawr yn cytuno i newid hyn sy'n mynd i elwa Cymru yn helpu economi Cymru. Mae e hefyd, wrth gwrs, yn helpu yn y tymor mwy hir i alluogi ni i brynu mwy o gynnyrch lleol, cynnyrch Cymraeg. Dyn ni hefyd wedi bod yn trafod pethau fel sŵn ceir, perygl sydd i bobl dall, enghraifft, os ydyn ni'n gweld mwy o gair trydan ar yr hewlydd sydd ddim yn gwneud unrhyw sŵn o gwbl. Dyn ni wedi bod yn trafod y peryg na beth sydd angen ei wneud yn y dyfodol. Dyn ni hefyd wedi bod yn trafod y sefyllfa tramor, yr holl broblemau sydd yn bodoli, a wedi gwrando ar François Hollande yma hefyd yn siarad gyda ni dydd Mawrth a dyfodol Ewrop ei hun. A fory, wrth gwrs, mae'r uwchgynhadledd nesaf yn dechrau. Yn y 2 diwrnod nesaf, mae arweinwyr Ewrop i fod i benderfynu ar y gyllideb. Dyn ni yn gobeithio bod nhw o leia yn mynd i gael cytundeb sydd yn sicrhau bod yr holl arian sy'n dod i Gymru o'r cronfeydd ac o'r polisi amaethyddol a'r holl cronfeydd eraill sydd yn helpu yn economi ni yn gallu parhau. Dyn ni angen yr arian yna i adeiladu economi cryf yn y dyfodol.